Bono Jonojati Mukhyamantri Bikas Yojana scheme, chikon baniya, abtwi rok bai brangno mention khai risinai sable. O kok tabuk khe biyang kobon thangkha. Haduli kobon de kubun thangkha. Aboni bagwi chwng tabuk kaisa onekta bikhub nangjak, chwng thwikhe thwilainai, thangkhe thanglainai, dorkar wngkhe Tripura o danga pho choli thangthung, ahai se. Chwngbo tabuk jora kiriya kho. Chwng agi silai twi phaijak, chwng hai se thwinani lama, hai se thwinani bagwi chwng prostut tongo. Chini dabi riya hinkhe chwng kaje chwng position lanai. Abono chini sakhlaimung. Swarn Kamal Jewellers presents विवाह स्वर्ण उत्सव 19th जनवरी से पूरे wedding season तक। Wedding jewellery खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply.